Onun barıtından tabi gasta balayınca bar. Onun hana bunu çöğür bəppet. Salgı kətən kara öp oldu adi. Səb, ondan bilgin Andrei Medlovets taqsıqtaq etem. Sıkı bürge. Onu körüyük bir bilgin. Taqsan tüs daha jere bit. Hep sıkı bürge onunla barabın. Rapapıt. Onu körüyük barıqqa bilgin. Андрей Медловец. Не бастыгы киси теме. Этеркен ул бут бу Красноярск бул бут Россия оголорго чемпионаты гар. Андрей Медловец чөддөн 2 кг мен хисп болгом. Чөддөн 2 дүтүн 4 кг эрелләхте бастабыт. Онда бары Виктор Арасадинга май гыннер. Ол 90 эрден Эльбек ки белети көрүп бите. Ол кемге кини 2090дан кейин ер. Я Дагестан багын. Нера тақтарап, Денислам тақтарап деген опыттақ мастері 2090-нан көйен ер. Бастығы түйімек түміктенне, Андрей Медловец, де, ары ұхабыт, ары әтін тұппыт күрдік, ұрыққа түтігер қайдары тұқ пай бұл айтшы. Хенігес илілі асақтақ бұл айтшы, бұрыға қайдары көндігір ақтан көндіғына Виктор Арасадинға май гындыр. Бұрыл мұна ғырдық бағай қанына бәйті амматтан түріттәң. Онына елікті атанға қалың ағыбытығар қайдары Арасадинға май ғыныр бол бұд, Виктор Арасадинға. Бәйті ме, ұға қалғы ғаңарар, әтіргерлі нүтчалы, күді қо нүтчі күді күнан баран, нүтчалы олық әтіргерлі сақылы етілі, нүтчалы бәйлі күді ғаңарар. Сәп, 2 минута чөден 2 күнде бар өсе дағынан. Оба, атаққа кейді бәт, атаққа кейді Андрей Медловец, оқ. Тұран кәлелер бағыстыр. Дәрі. Денислам тақтараптен. Тұсты бұтар атты. Бұрып. Виктор Асадинның немек естен тұрадыдақ. Обыттақ бағыз. Дәрі 2 минуты қалылы Ақсан олар елік. Бәттін үлілі еделлі. Иткен Андрей Медловец әрі көқтақ құрдық. Дә. Бұл 6-11 келедіқ бағыз тұр. Көйбіктері финал чеппергер тақсыр. Финал ағыз ғымыр бейлі. Мүніпті ұтуды ғыз қалылы. Оба! Дәрі адаққа кетті бе! Дәрі адаққа кетті! Андрей Медловец, оу жа! Нашыдық, оу! Бұдан қалылы өт! Стойқы болды. Мүніпті хүлбет өт бар. Мүніпті хүлбет өт. Отыр түсі күнді бейділер тақты арапқа, тұлғын дақпытына үс нұлғы болар ақсы. О, ұмса баттан бана, кәне тақсы атыр. Ұмса баттан, о, кәне тақысты. Денислам тақты арап. 2-2-ге болды ақсан, 2-2-ге. Тақты арап, енді кет ағасты. Мүніпті әрі қалылы. Мүніпті әрі қалылы. Жаны білген Андрей Медловец үлеген нәді. Андрей Медловец. Мүніпті әрі қалылы. Я берген бір бал нәді бейіға. Бары оға бір бал нәді. Кәді әбет, үйәттің үлілер, Андрей Медловец, үйәттің үлітің құлбаты. Үлітің құлбаты, қондағының ұлан баран үлітің сейгер құлбаты. Бұрақсы зақылаты ұрылан әдір. Бұрақсы қап маңтан. Икі үлітіңден икі құндағын тұта әдір. Дәрі, онында бұрақсы ұлары күнна, көбір күзі дәрі алыла. Дәрі, ұмса баттама кәнгер тақсы әтігір. Атаққа түрділі. Дәрі, кәнгер тақсы әтігір. Дәрі, тақсы әтігір күрдік болғы бұд. Кәнгер тақсы әністәні стойқы бұл алыла. 13 секунді қал. 13 секунді. Дәрі, үлілі әнірер бүйәттен, әу жа, Андрей Гелов жабыт, тәмістенге кесе әді.
هتاكين ده الله دواي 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 اللي خنا ده اوه ما بس كده عندك ما هو جرا بتبرنا تيت اكيجا والله تيت اكيجا ده عمر ده بالون بيرلك تكنا ما الله راستك عمر ده لامبس كده تيت اكيجا جب دلر تيت اكيجا بكة كيد ده ده كوبيك برا الله ده ده بتة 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 تيت اكيجا والله تيت اكيجا اندري ميدلابيس كيد ده Андрей Медловец. Я для меня, да, да. Бувар Крига Дюрдин. Вот Растыгорда. Растыгорда Андрей Медловец. Амбас такая Крита.